Horas, Jemaat HKBP Serpong yang terkasih, ada 3 hal yang menjadi alasan bersyukur kepada Tuhan yang akan kita nyatakan di ibadah Minggu 12 Oktober 2025. Pertama, kita bersyukur telah menyelesaikan semua kegiatan Parheon HKP Serpong tahun 2025. Perayaan Pesta Puncak Parheon. Selain bersyukur, kita akan menyatakan komitmen sesuai tema Jangan Kendor, Menyala-nyala, Layanilah Tuhan. Kedua, kita bersyukur bahwa Huriat Kristen Batak Protestan telah berusia 164 tahun pada tanggal 7 Oktober 2025. Berita keselamatan diberitakan di tanah Batak. Benih Injil yang ditabur, Tuhan izinkan bertumbuh dan berkembang seiring pergerakan suku Batak Kristen ke seluruh penjuru hingga berdirinya juga HKBP Serpong. Perjalanan panjang 164 tahun berdirinya HKBP kita syukuri bersama dengan komitmen tetap berakal, bertumbuh, dan berbuah di dalam Kristus. Ketiga, menyatakan syukur atas kehidupan dan pengakuan bahwa Tuhan mencukupkan semua kebutuhan hidup melalui tradisi HKBP yang disebut Pesta Panen, Pesta Gotilon. Melalui Pesta Panen bermakna untuk menyatakan syukur bahwa segala hasil kerja adalah pemberian Allah, bukan semata hasil jerih payah. Kedua, melalui Pesta Panen bermakna persekutuan. Pesta Panen memperkuat kebersamaan jemaat, berbagi sukacita dan berkat. Ketiga, melalui Pesta Panen bermakna pelayanan. Persembahan syukur yang akan kita kumpulkan, kita mau pakai untuk mendukung pelayanan gereja di bidang marturia, kononia, dan diakonia. Oleh karenanya, kami mengajak kehadiran semua anggota Jemaat HKBP Serpong dari semua kategorial, sekolah minggu, remaja, nafas bulung, bapak, ibu, dan lansia dari semua WIK. Mari kita doakan dan sukseskan perayaan Pesta Puncak Parheon ulang tahun HKBP ke-164 dan Pesta Panen HKBP Serpong di hari Minggu 12 Oktober 2025. Horas, horas, horas.
Shalom amanginang. Tapuk kama parmingguata di Bagasan Arianon, maredde mahita siya buku ede nomor 586 ayat sada roditolu. Jemaat Jongjong Meita amanginang. Mar hite-hite guar ni debata ama, dot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guar ni to di perbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Ditibang rohanami do ale debata asini roham, di parsitongan ni Joromi, sumantu guar mudo baritam ale debata, rodi di ujung ni tanoon. Gok hati gorad do siya mumi, tibul do Jehovah jala pujion si tutu, di bagasan hutan ni debatata, di atas dolok habadion nai. Haleluya.
tangiang mahita. Ali Tuhan di bata nasangap jala na badia. Diramuti jala di gomgomi hodo huriam marhite-hite todimi. Di bahenihu pangiduha minuwaeng tuho. Lehon madihami roha panguloyon. Asa marlas ni roha hami mangulahon na ni dokmu. Songon panguloy ni anak tu amana. Tay pararat maharajonmu, jala saya tabay ganup ari bilangan ni akan na prosea diho. Asalam tarbarita guarmu na badiay. Jala dapotan hanguluan hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mared dihita siya buku eda nomor 752 ayat sada rodi 2. Tangihon hamu mapatik ni debata, ima nadienet sian kopesi HKBP tahun 1936 bidusada bagian A. Hadirion ni debata. Taha porsiai jala taha tidak kodo sada do debata. Ima Tuhan debata Jehova. Naso marmula naso marujung. Pargogo naso hatudosan, naso haduduan, naso olomuba, nasun badia, parimas tu naso uduk tu hatana. Parbinoto nasun, paroha na sitong, haposan na papatarhon dirina. Hitopa na sana adong, na mangguhilangi do tano, na marmudu-mudu, pardenggan basa, mual ni hanguluan, pasu-pasu dohot hatuaon. Namang gonggomi, raja ni akka raja, jala Tuhan ni saluhut. Para si roha godang, para holong roha, di sesa dosa, di palua, paruhum natigor. Na manghamonakon, na pahehehon, na pasadahon, na marmahani, na mangundihon, mual ni nasa hapistaran dohot par binotoan. Iba na dohuhud na mga jarhon par husoron ni tiki manang sejarah ng hamatean. Marhite panidangyonon todol hodo na totong di bata jonok. Mga toy mangula mga turdohot manghumingolo ni jolong marsada bang sodohot na tinopa di sadok hasiyanganon. Alani ihola di bata Jehova do si sobaon. Si haporseaon, si uluan. Ikon ubiyar jala humolong, jala upos rohata, mida ibana, asa mida nasa na adong. Titulahod do poda na maswadahod di bata, dohot hadiryon na. Songonima na mardibatahon na tinopa. Tatulak do luhud na sa poda dohot pangalaho na pasangap sibolis, dohot huwaso hahulumon. Patudos tu RPP HKBP bagian 2B halaman 15 dohot bagian patuluhon. Atong rak mangidogogo mahita laho mangulahon
nahokbar tupatik nai. Nali Tuhan di bata, tay pergugoy mahami, mangunahon nahumbar tupatik mi. Amin. Mared de mahita sa buku ede nomor 440 sada, ayat sada rodi 2. Tatopoti madosata tu di bata martangi yang mahita. Ale di bata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami roh tu jolom. Uhilala hami riko doa sini roham. Disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubain na hupasirep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot hami, tung najok-jok do hami manibil sian akka dalamu nabadiai. Songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami sian julum. Alani dosa nami i. Aidang dihalo mohon roham, hamatiannya kapardosa. Alai hamu bau ni rohado lomo ni roham. Asa mangulu. Sesa masalhut hagi duhon nami. Dohot pangalosyon nami, marhite-hite pangulo nami nasasaday, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasi ni roham di hami, marhite-hite paniddangion, dohot hagogo nito di perbadia. Asa tarapul situturohan nami majuho, asa patun, igor, jala daulat kami, marpangalaho, bahin hasangapon di guarmu nabadiay. Amen. Tabigima hata baga-baga taringo tu hasesan ni dosata. Songonod do hata ni Tuhan Jehovah. Nung apola hupasisi akka pangalosim songon obun. Jala songon obun manorob akka dosam. Saya mulak maho tuahu, ayahu do si paluaho. Hasangapon ma di debata na didijang. Amin. Maret di mahita sa buku ede nomor 240 ayat sada taba opat.
tabegema hatani di bata turpuk di ari mingguon. Ima nadienet sian sada Timotius onom, mamuka sian ayat 10 sada rodi 10 onom. Tajahama amanginang marsika soring. Kumulai hami ayat 10 sada. Alai anggoho halak ni debata, maporus masiani. Parea himana tigoran, hadaulaton, hapursiahon, holong ni roha, habengeton, dohot labok ni roha. Upatik maho dijolo ni debata, na panguluhan sa luhut, dohot dijolo ni Kristus Yesus, na makatidakon na denggan dijolo ni Pontinus Latus. Ay dihajujup pang nitikina, patarma ibana, bahenon ni namartuay. Pargogo sa sadasa, raja ni akaraja, Tuhan ni akatuan. Olat ni masahat na, martua doaka na tumangion hatani di bata, jala nau peofsa. Amin. Maredi kita sa buku ede nomor 633 ayat sada tabatolu. Taha tidak kumaha porsiaw tay,
Songon na hinatidak ko ni dongata sa porsyaon, di sa dok portibion, rap mahita mandok. Aw porsya, di debata Jehova, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopalangi do tano. Aw porsya, di Jesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, imana tidumon ni si Maria, nagabi-gabian siya tol di porbadia, adorang suabubuan, ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinor silang, na tua tubanotoro dung ditanom, na mula mangulu diari patoluhon, na manay tu surgo, lahundul tu siamu di batay Jehova, amanay pargogo na suatu dosani, di sima ibana, pay mamula sugot utanoon, manguhumi halak na mangulu doho na mate. Au porsya ditod di porbalia, jaladong sada huria na badia, huria to panyala Kristen akka na badia, doho dia sesaw ni dosa, doho dihatain na mandok, mula mangoldo sogot daging ni halak na umate, doho dihanguluan na sorasuda. Amen. Tabigay matiting di minggu sa daryon. Shalom, Shalom. parhaladu hakabe serpong pasahaton, selamat hari Minggu, jala selamat madohoti par mingguon, dibagas joro, dohot di napatupaon par minggu dibagas ta ganuk marsada-sada. Lao suhutma pasahaton nami sian parhaladu, selamat ulang tahun turuas ni huria nama ulang tahun di hari hatutubu, dohot nama ulang tahun par saripeon di mingguon. Iramoti jala di pasu-pasu tuhat tama hita saluhutna. Titing Minggu 5 Oktober 2025. Naparjulu. Guar dohot topik ni Minggu. Sadarion Minggu 5 Oktober 2025 masuk mahita tu Minggu pasaplonom dung Trinitatis. Trinitatis namar lapatan hasitolu sadaon ni debata ama anak dohotod di parbadia. Topik Minggu sadarion ima nasun badia do debata jala parbinoto di saluhutna. Paduahon. Titing parbogason. Titing naparjolo. Titing parjolo dohot paduahon. Naeng majalo pasu-pasu parbagason ima yogi saat maruli Hutauruk, ruas ni HKBP, Johansen Tapubolon, Resort Sukadame. Yanak pun ni amang parlaungan Hutauruk, inang Elperida Saragi Nahinan. Dohot, Jessica Christine Kusuma Wardani, Simajuntak. Ruas ni HKB Serpong, Resort Serpong. Boru ni amang Supriyadi Simajuntak Nahinan, inang Erika, masuk wek parserahan. Pasu-pasu parbagason dipatupa di hari Jumat 10 Oktober 2025 pukul sia web di gereja HKBP Johansen Tampubolon Resort Sukadame. Napaduahon titing parjolo dohot paduahon naeng majalo pasu-pasu parbagason ima Riko Sabam Setiawan Sibarani. Ruas ni HKB Serpong, Resort Serpong. Yanak pun niamang maradu Eruat Jander Sibarani, inang Tiar Marita Siregar. Masuk wek Eprata. Dohot Romauli, Dina Mariana Pakpahan. Ruas ni HKI Sukaramay, Resort Sukaramay. Boru ni amang Jonang Pakpahan, inang Situa Des Mauli Pasaribu. Pasu-pasu parbagason dipatupa di hari Sabtu 11 Oktober 2025 pukul sia web di gereja HKP Sukaramay, Resort Sukaramay, Kampar Riau. Nah patuluhon, keluarga naib baru. Keluarga naib baru di HKP Serpong. Ima, keluarga saat Ronald Budiman Jepri Manik, dohot inang Agnes Lestari Dabuke, dohot sahalak yanak kon nasida.
nomor register 1354 masuk wik Prata. Nunga di patad daun di parmingguon pukul 8 wib. Apa paton? Barita habot niroha. Di hari Sabtu 4 Oktober 2025, nunga jumolo marujung golu ni amang, tagor pendredi si tanggang tutup usia 53 tahun. Tinggal di Jalan Garuda Kencana Loka, Blok K2, nomor 30 BSD. Masuk wek Bethesda. Tatangyak koma asa di pargugoi jala dia puli Tuhan sude keluarga. Palimahon pilihan khusus. Di hari Minggu sadarion 5 Oktober 2025 di Ganuk Parmingguon di Patupa 2 hali papungu pilihan. Pilihan Parjolo amplop na balau, Tuhuria dohot pusat. Pilihan Paduahon amplop na huning, laho mangurupi dana pembangunan Huria HKBP Serpong. Kaunopon, penerimaan jemaat manang pajakponon gawe ruas nagok. Di hari Minggu sadarion 5 Oktober 2025 di Parmingguon pukul lalu web. Di Patupado majakpon gawe ruas nagok. Ima keluarga Matias Imades Majuntak inang Epa Delia Tapubolon. Rapdohot 5 halak yanakpon nasida. Nasida gawe ruas parguru ditotongan ni Huriatta Mamukka hari Minggu sada Juni 2025. Dohot di Patupado baptisan kudus tualu halak dak danak. Papituhon kunjungan kasih paduan suara anak Harmonia Lusis HKBP Serpong. Di bagasan Minggu sadarion 5 Oktober 2025 Borhatdo paduan suara anak Harmonia Lusis HKBP Serpong. Patupahon kunjungan kasih tu HKBP Suprapto. Agenda kegiatan paduan suara anak Harmonia Lusis HKBP Serpong ima patubegehon edde puji-pujian di Parmingguon pukul 10 web dohot ramah tamah rap dohot anak sekolah minggu HKBP Suprapto. Kunjungan kasih paduan suara anak Harmonia Lusis HKBP Serpong didampingi paniroi sekolah minggu Amang Situa Panahatan Tambunan. Pawaluhon pakubasion pertanyaan wek. Hari Rabu tanggal 8 Oktober 2025 di wek Betani. Nama Jabui. Sada keluarga Junius Parluhutan Sianturi Inang Rista Solide Tambunan. 2. Keluarga Nyonya Teti Situmorang Borugultom. 3. Keluarga Yunike Nabasa Sianturi. Diwek Prata. Keluarga Prengki Melki Silitonga Inang Riakantri Siregar. Diwik Judea. Keluarga Erikman Budianto Simorangkir Inang Pita Lorita Simajuntak. Hari Kamis ya Oktober 2025. Nama Jabui. Wek Kanaan. Keluarga Nyonya Neti Lamria Simajuntak Boru Nenggolan. 2. Keluarga Nyonya Luciana Utasoid Boru Silain. 3. Keluarga Edward Simajuntak Inang Benget Jusraida Lasmani Silitonga. 4. Keluarga Peri Juni Haryanto Simbolon Inang Desi Seni Simajuntak. Diwik Sion. Keluarga Suardi Situmeang Inang Gloria Guida Manalu. Diwik Bethesda. Keluarga Sahala Tua P Simajuntak Inang Ira Melianti Siagian.
Tikyon, upangi duhami ma tu panitia parheon huria, mangaleon hatorangan taringot tu partoding ni ulaon dohot partutur ni parkir di pesta puncak parheheon sekaligus pesta gotilon. Shalom, Shalom. Horas Oras. yang kami hormati Nang Pendeta, Amanginang Parhaladu, Amanginang Jemaat, Naposo Bulung dan anak-anak yang kami kasihi, dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Kami mewakili Panitia Parheon HKBP Serpong menyampaikan beberapa hal yang perlu kami informasikan dan tekankan dalam menyambut Pesta Puncak Parheon tanggal 12 Oktober minggu depan yang akan datang. Yang pertama, ibadah minggu hanya dilaksanakan satu kali. Diselenggarakan di lapangan parkir untuk jemaat umum, sedangkan untuk anak sekolah minggu diselenggarakan di ruang ibadah ini. Ibadah akan dimulai pukul 06.50 pagi. Sehingga diharapkan kita dapat hadir sebelumnya supaya ibadah berjalan dengan hikmat. Pada ibadah tersebut akan diadakan 2 kali persembahan, yang pertama untuk huria dan pusat, dan yang kedua untuk operasional gereja. Kemudian setelah ibadah selesai, kita akan melaksanakan pesta Puncak Parheon dan pesta Gotilon, seperti yang sudah dijelaskan di warta sebelumnya atau pengumuman yang disampaikan melalui WA Group di week kita masing-masing. Yang kedua, panitia memberlakukan pengaturan khusus untuk parkir pada pesta puncak tersebut. Untuk yang datang dari arah Blok T, parkir motor dapat menggunakan lahan kosong Blok T yang biasa kita gunakan saat Natal atau Jumat Agung, dan akan diatur oleh security Blok T. Untuk layoutnya nanti akan kami kirimkan menyusul melalui WA Group masing-masing. Kami lanjutkan. Parkir mobil menggunakan lahan Blok T Seng, sisi jalan Blok T yang biasa kita gunakan pada ibadah minggu, dan sisi taman yang ada di Blok U atau seberang gereja masuk lewat portal sebelah kiri. Sementara untuk yang datang dari arah Blok O, parkir motor dapat menggunakan rumah dinas pendeta, sedangkan parkir mobil dapat menggunakan lahan kosong sebelah rumah dinas pendeta dan sisi jalan Blok O yang akan diatur oleh security Blok O. Amang dan Inang, karena acara kita berlangsung di pelataran parkir gereja, akses masuk kendaraan tidak diperbolehkan. Sehingga kami menghimbau agar kendaraan langsung menuju area parkir Blok U atau putar balik. Jangan belok kiri ke arah gereja yang mengakibatkan harus putar balik dan mengganggu lalu lintas ke arah gereja Katolik Ambrosius. Diharapkan juga agar tidak menurunkan penumpang di sekitar U-turn yang mengakibatkan antrian kendaraan. Dan pada minggu depan, kita juga tidak dapat menggunakan lahan parkir pabrik atau Taman Yasmin yang memiliki kapasitas sekitar 50 mobil. Sehingga lahan parkir mobil kita akan sangat terbatas. Kami menganjurkan untuk kita menggunakan alternatif lain, misalnya dengan sepeda motor atau taksi online. Jika parkir sudah penuh, panitia akan mengarahkan mobil untuk diparkir di jalan besar sebelah Blok O, yaitu Jalan Melati Mas Vista Boulevard ke arah tol di Lupang, atau menggunakan parkir berbayar di Ruko Melati Mas. Diharapkan untuk membuka kaca mobil atau helm, sehingga tim parkir dan security yang bertugas dapat mengenali dan mengarahkan ke area parkir yang masih tersedia. Mohon untuk kita mengikuti arahan dari petugas dan mohon untuk tidak marah-marah atau berkata kasar kepada
security komplek atau tim yang bertugas. Karena untuk pesta kita ini kita dibantu oleh security lingkungan setempat. Sebagai penutup, mari kita menghadiri pesta puncak minggu depan dan menyampaikan ungkapan syukur kita dengan bersukacita, serta menghidupi tema Parheon HKBP Serpong tahun ini, jangan kendor, menyala-nyala, layanilah Tuhan. Terima kasih, Horas. Amanginang, mohon maaf adongna lewat. Ima pertanyaan Kamis tanggal 10 Oktober 2025 di Wek Galilea di Bagasni keluarga Amang Marwasas Panjaitan Inang Erika Siagian. Songonima suara nititing sadadion pakobasion parhepengon dohot warta pembangunan nadu masif tajahama di warta jemaat dohot warta keuangan naung disagion diganuk grup WA week masing-masing. Mau lihat ya? Mereda mahita sia bukede nomor 550 sia ayat sada dohot udutna uhut papungu pelian perjuluk.
dehon ayat sada. Debatana soka sitolusada Dame ni debatana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti akate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus. Amin. Horas ma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu ma dihita. Dihamu amanami dohot inanami nang disudia ka ianakon nami, hatani debatana gabe turpukta sadarion, imana tersurat sian panurirang Habakuk, Biddusada, mamukamai sian ayat 12, saat ro di ayat 10 itu, asata payutiut mamang inang nang sudia kayanakon nami, hatani debata di bagasan rohatta, songonodo hatani debata. Dahodo ale Jahoba debataku sian narobi dope na sunba dia diau, dang tagamon mate hamil wasommu ale Jahoba, bahen uhum do ibana ubahen dipati dakko, jalabain pajora ado ibana, ubahen ojak ibana di baiko, ale dolok batu. Pita situtu do matam ubahen sotar paidaidaho naroa, jaladang tarbaiko marsobu-sobu mida pangarupaon. Buasa matung paidaummu pamupusi, tung sipho molo dibodut halak parjahat na tumigor sian ibana. Jala tudoson akadeke laut jolmai di baiko, tudoson gulok-gulok tahe na somaraja. Tung saluhut do disitak na sida tu gijang marhite-hite hail. Jala dipapungu di bagasan jalana. Jala diojat tu bagasan hadang-hadangan na. Alani marlas ni roha ibana. Jala marolopolop. Dibaeni ubahen mamele ibana tu jalana. Jala manutung daupa tu hadang-hadangan na. Ay binahenido napu partaliana. Jala talmisi panganonna. Aledung songoni tung parumaron na majalana jala datana mamunuya kabangso parbegu so marpasadian ido yang gosahat ni turpuki. Bapak Ibu saudara-saudari yang dikasih oleh Tuhan kita Yesus Kristus, lau mengantar jamita di bagasan tikyon adongdo sada ilustrasi. Mungkin rahi tape ngahia mabegyo na tiamang inang. Di sebuah ruang kelas, para mahasiswa sedang mengikuti mata kuliah filsafat. Dosen mencoba mengajar, melemparkan suatu topik diskusi tentang Tuhan. Adakah yang pernah melihat Tuhan? Tanya sang dosen kepada mahasiswanya. Semua diam, tak menjawab. Adakah di antara kalian yang pernah mendengar Tuhan bersuara? Sang dosen itu bertanya lagi. Kali ini pun tak ada yang menyahut. Adakah yang pernah menyentuh Tuhan? Dosen itu kembali lagi bertanya. Dan ternyata semua mahasiswanya pun diam juga. Lalu dosen itu berkata kesimpulannya, Tuhan tidak ada. Kata sang dosen dengan begitu senang. Ia berdiri dan bertanya, saya bertanya kepada kita sekalian pada saat ini. Adakah yang pernah melihat otak Bapak? Lalu saya mau bertanya lagi, adakah yang pernah mendengar otak Pak dosen? Namun tak seorang pun menjawab. Dan yang terakhir saya bertanya kepada kita sekalian, adakah yang pernah menyentuh otak Pak dosen?
Sekali lagi suasana hening. Oleh karena itu izinkan saya mengambil sebuah kesimpulan, ternyata Pak dosen tidak punya otak. Bapak Ibu saudara-saudari yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, Alkitab dengan sangat jelas menyampaikan fakta bahwa Tuhan itu ada. Siapa kita yang tidak mempercayai Tuhan itu ada? Tuhan itu ada. Alam raya ciptaan tangannya juga menunjukkan kemahakuasaan di debata. Sudena adong di tonga-tonga ni portibion di bagasan kendali ni debata. Itu membuktikan bahwa Tuhan itu ada. Tidak ada satupun yang luput sian parbinotoan ni debata. Dan adong nabui manabunihon saluhutna diadopan di debata hati amang inang. Lalu apa alasan kita untuk tidak mempercayai atau mampu kita berkata bahwa Tuhan itu tidak ada? Apakah manusia terlalu bodoh ataukah kita yang terlalu bodoh untuk melihat semua fakta yang ada? Ataukah manusia terlalu pintar sehingga kita dapat membuktikan suatu teori tentang keberadaan semesta? Alanima dia mama nami dotina nami nang disudia ka iana konami. Turpukta sadario do nagabe alus. Taringo tu hadirion di debata apakah Allah ada atau tidak. Tapi yang pasti di bagasan haporsyota. Jala sudena dong di portibion di bawah kendali di debata. Nama do ima debata nasun badia. Jala parbinoto do debata di saluhutna. Dia mau manami dotina nami nang dihamu sudia kaya nakon nami. Habakuk ima sada panurirang na jujur. Dia do pani debata. Di ida Habakuk do amang inang keadaan di bangsona. Nama saya sega, nama saya rusak. Yang sudah tidak lagi mempercayai Allah. Yang sudah tidak lagi mempercayai bahwa itu Allah ada. Sehingga mereka bebas melakukan apapun. Sehingga mereka bebas melakukan hal-hal yang tidak dikehendaki oleh Tuhan. Songon kekerasan, penindasan, dohot kejahatan. Nama Raja Lela. Nah dipikir nasida. Bahwa Tuhan tidak ada. Di bain nasida dua tiamang inang. Halak nasi tong ditidos. Uhum di papeol-peol. Jala keadilan seolah-olah. Dan ngadong be di tonga-tonga ni nasida. Masai bergumul do Habakuk paidaida. Aka halum lamon. Sodi habiari bang soi beati amang inang. Na adong debata jala parbinoto. Disaluhutna karena kenapa? Seolah-olah Allah tidak mampu. Seolah-olah Allah tidak ada. Untuk melarang, untuk menstop semua kejahatan-kejahatan, ketidakadilan yang terjadi di tonga-tonga ni parngoluani nasida. Suku-sukun rohana, suku-sukun ya panurirang Habakuk, buasa, hirana diloas, di pasobu debata bang soidang peduli tu debata. Buasa. Akan apa balik uhum, dapotan parutungan, jala akapar tigor menderita. Sadia leleng nari akapar jahat, diloas debata mangula jahatonna, jala marsobu-sobu debata, paidaida hangaluton yakapar tigor. Bukankah itu juga yang sering kita hadapi dalam kehidupan kita sehari-hari? Kita merasa cemburu, kita merasa iri, bahkan kita sering kali mengatakan, naso adong doho Tuhan, di tonga-tonga ni parngoluakku, alana ida ma Tuhan marlomo-lomo do ibana tuau, marlomo-lomo do ibana mabahen hajahato diau, marlomo-lomo do ibana Tuhan, lau mangarupa dohot manidosau, di tonga-tonga ni parngoluata siganupari. Ira adong do krisis kepercayaan ni Habakuk tu debata. Marnida akan namasa. Kita pe songoni dua tiamang inang hira adong do krisis kepercayaan ta. Mamereng marnida akahajahaton di tonga-tonga ni parngoluata siganupari. Da odo musena masa di partikiata sinuengon.
Persoalan na niadopan ni si Habakuk sasitong na sarupa tu persoalan na taadopi di ganuk tiki tarhirim do hita ti amang inang asalam mo ruma nian si ulah jahaton asalam mo ruma akahalak na paheba-heba berita hoax asalam mo ruma akahalak na lao mabahen akka hajahaton alay jod-jod do hirana so terwujud pakirimot taya ti amang inang. Jala godang do sinungaingon, halak nama meop, songon na didok ni upas sabatak, eme namasa di gagatursa, bayi namasa, ima diula. Bukankah itu yang sering terjadi dalam kehidupan kita sehari-hari? Orang melakukan kejahatan, mari kita pun juga melakukan kejahatan. Orang melakukan penipuan, jangan pernah kalah kita dengan melakukan penipuan. Alani saunari jauh-jauh do apa nurirang Habakuk tuado pani debata mangido keadilan Tuhan lehon maka adilah Tuhami lehon ma Tuhan hati goranmi patuduhon ma Tuhan bahwa Engkau ada di tengah-tengah kehidupan kami sehingga kejahatan penindasan itu Tuhan bisa dimusnahkan di tengah-tengah parngoluan si Gandupari. Alai alus ni debata amang inang membuat Habakuk tarsonggot. Jala molohita pe mungkin tarsonggot alus ni debata. Alana ikut dabuon di debata do uhum parjahati marhite nama make halak nau jahat do pelau manggosa akka parjahati. Ternyata Tuhan mengalusi suku-suku nih Habakuk, dia akan memberikan keadilan melalui orang yang paling jahat. Padahal seharusnya kita mengharapkan keadilan itu dari lembaga-lembaga keadilan, dari lembaga-lembaga yang mempunyai legitimasi untuk melakukan hukuman-hukuman alai. Dipakai di batado. Yang lebih jahat lagi, lau manguhum, lau manggosa akka parjahati, Habakuk pun bergumul. Sehingga dia harus berkata, Tuhan Engkau kan maha kudus, tapi mengapa Engkau memakai orang jahat untuk menghukum umatmu ini? Enggak habis pikir kita Mang Inang. Kenapa Tuhan pakai orang jahat untuk menghukum bangsa yang jahat di hadapan Tuhan? Sukun-sukun nih Habakuk di ayat 12 laos ido mungkin gabe suku-suku tasinuengon. Di tonga-tongan, di portibi nama say golap, dibain ketidakadilan dohot kejahatan, di son Habakuk amang inang nang di sude aka ianak konami, nang hita saunarion. Marsiajar, bahwa cara ni debata jot-jotat doa te amang inang, melampaui akal ni hita jolma. Boydo dipake debata te amang inang parjahat, manguhum parjahat. Jala uhumo ni debatama sude aka parjahati hobar tutikina. Nang aka parjahat dohot akan nau jahat dopea ti amang inang. Sude ikon uhumo ni debata doa ti amang inang. Seringkali cara Tuhan di luar nalar ni jolma ti amang inang. Karena Tuhan mengatakan rancanganku bukanlah rancanganmu. Jalanku bukanlah jalanmu. Marni dan nama saya bergumul do panurirang Habakuk, taringo tu bangsona. Kita pesaunari bergumul do tiamang inang dengan situasi sinuengon. Naing ta pergumul hon di tangyang ta tu debata. Taringo tu pertobatan di bangsota. Akasi ulah jahaton dia tiamang inang asa sude. Mangulahon hati goran dohot hasitongan. Da ido tiamang inang tangyang ta. Si Gandupari asa adong pertobatan. Mulutaida kondisi saat ini dunia penuh dengan ketidakadilan. Isarania tiamang inang orang jujur seringkali kalah oleh kebohongan. Yang curang malah berhasil. Korupsi terjadi di mana-mana, kekerasan terjadi di mana-mana, bahkan penyalahgunaan kuasa pun terjadi di mana-mana, kebenaran boi dibungkam, kebohongan disanjung-sanjung, godang seoneongon nati amang inang, hitadang bemabiar tuadopani debata. Mungkin olo hita songon si Habakuk suku-suku non nati amang inang. Tuhan,
Buasa di pasobuho masa hajahatonon. Buasa di paluasho akapar jahati lam gogo di tonga-tonga ni parngoluan si Gandupari. Alay turpuk ta saunarion mangajarhon hita amang inang sada kebenaran nama sebalga. Ketika kejahatan tampaknya dia memperoleh kemenangan. Sasitongna mangulado Tuhan untuk melaksanakan keadilannya. Tuhan tetap memegang kendali walau mata kita belum melihat hasilnya. Dang sinuengon marsogot, dang marsogot 2 tahun 1 tahun nariati amang inang. Tetapi hukuman tua kahalak parjahat. Tuhan tetap memegang kendali ati amang inang. Dang talu debata, naso adong debata ati amang inang. Untuk menstop sude akka hajahaton di tonga-tonga ni parngoluan si Gandupari. Habakuk majau debata nasun badia. Habadio ni debata ima debata namurni. Tanpa noda. Jaladak kea debata berkompromi dohot dosa. Enggak pernah Tuhan berkompromi dengan dosa seperti kita manusia. Yang bisa saja kita berkompromi dengan dosa atas nama keluarga, atas nama persaudaraan, dan atas nama kemanusiaan. Seringkali kita berkompromi dohot dosa. Meskipun tampak seolah Allah membiarkan kejahatan amang inang, sesungguhnya ditentang debata do hajahatoni. Jala berdaulat do debata lau menegakkan keadilan pada waktunya. Untuk itu jangan pernah takut. Untuk itu unang busisau kita tiamang inang. Unang ta'alo hajahatoni marhiti hajahaton. Tapasahat matuado pani debata. Biarkan Tuhan yang akan menghukum nasida. Seolah-olah kejahatan menang harus dibayar lunas. Debata dang songok kita jolma. Naboi menutup mata marnida dosa. Disiala holong manang kepentingan. Omma hadiron di debata nasun badiaya tiamang inang. Habadion di debata gabe jaminan bahwa dang adong dosa na luput sian panghukuman di debata semua akan dihukum. Alania manginang nang disudia kaya nakonami mulutaida ketidakadilan di tonga-tonga ni Portibion. Orang jahat semakin sukses, orang benar menderita, ingot ma amang inang. Debata nasun badiai dak kea salah di tonga-tonga ni parngoluata. Tuhan sedang bekerja walau mungkin kita belum melihat hasilnya. Tuhan sedang bekerja melakukan proses pengudusan atau pembersihan dalam situasi yang penuh dengan kejahatan. Akan tetapi amang inang, proses pengudusan atau pembersihan ini ternyata tidak mudah. Butuh kesungguhan, kerja keras, dan butuh waktu yang panjang. Bahkan sasitongna prosesi berlangsung doyati amang inang. Saleleng mangolu hita di tonga-tonga ni Portibion. Sebagaimana semboyan reformasi, Ecclesia Reformanda, Set Semper Reformanda. Gereja yang diperbaharui harus senantiasa diperbaharui. Sehingga proses pengudusan, proses pembaharuan itu tidak pernah selesai sampai ujung kehidupan kita. Bahkan dari diri kita sebenarnya dan mampu hita temang inang melakukan pembaharuan dan pengudusan itu. Alani rodo Yesus Kristus tu Portibion, ibanado reformator sejati. Jala ibanado mengutus tordina untuk terus menerus menguduskan kita. Alani ia mang inang. Salah satu langkah naik kota ulahon asa jupang membaharui. Asa jupang memulihkan kondisi nagok hajahaton saun sinuengon. Mari kita semuanya amang inang. Baik jemaat, baik para pelayan ati amang inang. Menguduskan diri, mengeluarkan dan membuang segala kecemaran di sude parngoluata si Gandupari. Jadi di tengah dunia yang penuh dengan kejahatan, kita diingatkan amang inang untuk tidak ikut arus dosa. Tetapi di hamua manami dohot inanami na inaulongan di bagasan goar itu hatta Yesus Kristus. Jangan pernah ikut arus dalam dosa. Tetapi hiduplah kita
dalam kekudusan, karena kita mengenal Allah yang kudus. Dang na pabadia hona tiamang inang daung. Tetapi kita hidup kudus. Habakuk saja amang inang belajar bahwa parbinoto do debata saluhutna terjadi di Portibion. Satupun kita tidak ada yang bisa bersembunyi di hadapan Tuhan. Di boto debata do tiamang inang kejahatan halak kasdim. Di boto debatado hangaluton bangsona, jala di boto debatado batas waktu untuk setiap kejahatan, dangadong nabuni di adopan di debata. Kejahatan mungkin tampak berjaya, kejahatan mungkin tampak mendapatkan sebuah kemenangan. Alai di boto debatado, kapan Tuhan harus berkata, cukup, selesai, tupar jahat tu ya tiamang inang. Karena seperti yang tadi saya katakan, kejahatan itu harus dibayar lunas. Di zaman ini Bapak Ibu Saudara-saudari, ketika kita melihat ketidakadilan global, songon perang, eksploitasi alam, ima songon nadi suara honi HKBP atiamang inang, tuaka perusahaan-perusahaan, manang tuaka halak na melakukan eksploitasi alam atiamang inang. Ketika kita melihat perdagangan manusia, korupsi perjudian di tonga-tonga di Parngeluat Tasiganupari, yang seolah-olah mereka bertahun-tahun mendapatkan sebuah kemenangan. Kita perlu percaya bahwa Allah yang Maha Tahu tidak pernah kehilangan kendali. Ia sedang menyiapkan penghakiman. Ia sedang menyiapkan penghukuman kepada kejahatan yang harus dibayar lunas. Tetapi Tuhan juga menyiapkan pemulihan bagi kita, bagi dunia ini yang sakit karena kebenaran. Allah tahu segalanya. Dada holan peristiwa sadarion. Alai di sude pardalanan sejarah ni hita jolma di boto debata doa teamang inang songo dia penderitaan ni hita teamang inang di boto debata do rohan ni hita jolma molo rohan ya kapasangat ta teamang inang boy tatabunihon boy tagabusia teamang inang alai molo diado pandi debata di boto debata do rohat ta teamang inang. Mungkin saat ini kita melihat dunia makin kacau. Jala godang hita jolma na kehilangan harapan. Alai ingot mamang inang nang disudia ka iyanak konami. Parbinoto saluhut na do debata. Jala dakya salah debata disude akasakapna. Tuhan memakai, Tuhan sering kali memakai hal-hal yang buruk untuk mencapai tujuan yang baik. Ido songo nadidok ni panurirang Jeremia di bidu 20 sia ayat 10 sada sakap hasonangat dotahe dada tuhamagoan. Alanima dia manami dot inanami nang disudia kaya nakon nami. Ketika kita tidak mengerti jalan Tuhan, percayalah amang inang bahwa pengetahuan Allah jauh melampaui pengertian manusia. Dia melihat gambaran besar yang tidak kita lihat. Sama seperti seorang seniman, Tuhan tahu kapan harus menambah warna gelap agar keindahan lukisan seluruhnya tampak sempurna. Akhirnya di hamua manami dot inanami nang disudiaka ia nakon nami. Habakuk, Jalahitape, Sinuengon, Marsiajar, Porsea, manang beriman. Bukan hanya bertanya. Alai songo dia do. Haporsyota di tonga-tonga nih ketidakadilan. Habakuk sampai di saat satu refleksi. Dada holan suku sukun. Songo nabi nahini ibana di bagal santur pokona tiamang inang. Alai di sada titik ibana madok. Songo dia do haporsyoni di tonga-tonga nih ketidakadilan. Di pasal yang ketiga. Molo tauduti majahaona tiamang inang. Habakuk madok, aidang martubur di sihau atajau, alay yang guau, marolopolop maau di bagasan Jahoba, jala mariaia au mida debatani hatuaku, walaupun pohon ara tidak berbunga, tetapi hatiku akan tetap bersuka cita, karena Tuhan adalah benteng hidupku, karena Tuhan adalah pertahanan hidup kita. Alanima dia mau manami dot inanami yang disudiakan ia nakon nami.
Iman sejati bukan berarti kita selalu mengerti jalan Tuhan. Unang salah. Unang tadok molo tahap porsio debata kita akan selalu mengerti jalan Tuhan. Iman sejati bukan berarti kita selalu mengerti jalan Tuhan. Ale toktong hita porsea. Molo pedang taatusi dalani debata. Kita akan tetap percaya adong do debata. Jalan mangula do ibana. Molo pe portibion gok haholomon. Porsea do hoita tiamang inang. Nasun badia do ibana. Jala parbinoto saluhutna. Akan menegakkan hasitonga di tikina. Odo sikap iman yang kita butuhkan nuai ngati amang inang. Ditiki berita portibion gok kekacauan. Ditiki masa depan seolah-olah tampak suram. Ditiki tangiang-tangiang dang dope dialusi debata ati amang inang. Haporsyota ikon madok. Toktong doau maka porsyai. Adong do Tuhan nasun badiai. Jala parbinoto di saluhutna. Odo amang inang. Jow-jow manang panggilan profetis ni huria gereja di tonga-tonga ni portibi na jahat. Alanima di hamua manami do tinanami na inolongan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Badia mahita ala debata badia di parmuluata siganupari. Amen. Martang yang mahita. Moliate hupuji pasangap hami maguar muna badiai. Ala di bagasan tikyo Tuhan. Boy hami marpunggu. Di tonga-tonga ni kuriam di hari na pinarbadionmu. Lau mamuji pasangapon guar muna badiai. Lau manangihon hatam na badiai na gabebohal nami Tuhan. Lau mangadopi aka ari-ari Tuhan. Lau mangadopi aka namasa nagok ketidakadilan Tuhan. Parbadiai hami Tuhan. Songokko na badia Tuhan. Asa unang gabi parsidohot hami Tuhan. Mangulahon hajahatoni. Molo pe Tuhan godang akan namasa. Nasohobar tulomoni roham ajari hami Tuhan. Asa toktong huhapor syai hami Tuhan. Adong doho Tuhan. Lau manguhumi Tuhan hajahatoni Tuhan. Naiko dibayar lunas do Tuhan kejahatani. Dang dipasobuho Tuhan hajahatoni merajalela. Jaladak kia salah ho Tuhan. Di tonga-tonga ni parnguluan nami siganupari. Alani Tuhan, perbadiai hami Tuhan, parar mahami Tuhan. Di tonga-tonga ni parnguluan nami siganupari. Asaboy hulau kami Tuhan, nahobar tulomoni roham. Di bagasan tikyope Tuhan, hubua kami Tuhan di bagasan tangyang nami, sude akar ruas di kuriam Tuhan. Di dia penasida Tuhan, di inganat dia penasida Tuhan, hupasahat kami matua dopamu nabadiai. Tarlumo bima Tuhan, ruas ni huriam, nang parhalado ni huriam, na adong di huriam hakabipe sarpongot Tuhan. Disudiaka gulmit ni ngoluni nasida, disudiaka las ni rohani nasida Tuhan, disiala pertambahan usia, disiala naing pataruhon ianak kodot buruni nasida Tuhan, lau majalo pasu-pasu parbogason. Disiala Tuhan di leoko Tuhan gajang ni umur Tuhan, di tonga-tonga ni keluarga Tuhan, jalaboy hami toktong mangalugahon parumah tanggaon nami. Disudia kapasu-pasumu Tuhan na nilehon mo di parnguluan nami sigano pari Tuhan. Madok mo liati Tuhan. Jalaboy hami Tuhan. Toktong makapor syaiho Tuhan. Molo pero Tuhan gulmit ni ngolu di tonga-tonga ni parnguluan nami. Isarania kaparsahiton Tuhan na salelengon hutaw kami Tuhan. Marpanatap ho Tuhan sian banua gijangi. Pasu-pasu aka paramedis, pasu-pasu aka ubat. Pasu-pasu aka keluarga Tuhan. Asai gabe parhitiamu. Lau pamalupol surya kaparsahiton, tarlumo bima Tuhan, pabenget rohanami, manaon Tuhan surya akan nasahiti Tuhan. Asaboy ditikina hami Tuhan, majalo hahipaso nasyakoi Tuhan. Molo pe Tuhan di bagasan kedukaan hami di bagasan tikyo Tuhan. Songonan niado pani keluarga besar, amang tagor si tanggang Tuhan. Ala nunga Tuhan, dialapo Tuhan ibana sian tonga-tonga ni portibion Tuhan. Tumatangis do seluruh keluarga besar si tanggang. Tarlumobi ia nakomu Tuhan Marvel si tanggang. Somarama somarina be ibana Tuhan. Di tonga-tonga ni portibion. Alai Tuhan diutus hodo Tuhan. Sude aka keluarga na marolong ni roha. Nang sude aka si solhot ni nasida. Nang hami pe Tuhan.
Lau mabuat di bagasan tangiang nami Tuhan. Lau marmudu-mudu ia nakommu Tuhan na somarama somarinai Tuhan. Alai Tuhan, tanganmu dabadiai do Tuhan. Nama masu-masu ia nakommu Tuhan. Asa boy tujulan nario Tuhan. Diuduti ibana Tuhan. Boy Tuhan digapai ibana. Sude aka cita-citana Tuhan. Jala ido Tuhan. Nama bain ibana. Toktong Tuhan marpangusadian tua dopamu nabadiai Tuhan. Homa Tuhan, nama ngaleon pangapulun na sumurung, tusude aka keluarga, tarumobi ma Tuhan na tua-tua ni nasida Tuhan amang si tanggang inang borubakko Tuhan, na ikon di iba nasida Tuhan di masa hatuon na Tuhan, ia nakon na hinaholongan ni rohana, parjolo mga dopo Tuhan, alani Tuhan, apuli rohani nasida, nang anope Tuhan, dinalopataruhon tuinganan para satokinan na Tuhan di tanah kusir, Toktong ma Tuhan dongani Leon hahipason tu sudia ke keluarga besar nang si Solhot. Asaboy tu hadipataru tuinganan parsa tokinan ni amang si tanggang Tuhan di tanah kusir. Upasahatami ma Tuhan tua dopamu nabadiai Tuhan. Moliate Tuhan upasahatami tua dopamu nabadiai. Nunga merdalan doho denggan Tuhan. Sude aka kegiatan-kegiatan. Sude aka perlombaan-perlombaan Tuhan di pareheon di huriam Tuhan. Sahatun natoari Tuhan, ima perlombaan paduan suara. Asa saluhut na Tuhan aka perlombaan-perlombaan ni. Lampasadahon Tuhan aka ruas ni huriam. Lampasadahon Tuhan aka parhalado ni huriam. Lamhehe hami Tuhan. Lamadohoti berpartisipasi Tuhan. Di tonga-tonga ni aka kegiatan-kegiatan di huriam. Tarlumobi ma Tuhan. Sisa datangiak kami Tuhan. Di sude aka pardalana ni ngolu nami. Di parheheon ni huriam Tuhan. Iman nama baik kami. Lam jonok tua dopamu nabadiai Tuhan. Moliate Tuhan dihasadoni rohani aka panitia. Nang pinabangkit ni huriam Tuhan. Gabeboy di patupa aka pertandingan-pertandingan ni. Molo pegodang Tuhan aka hahurangan. Alipasikop mai Tuhan. Asa unang hahurangan ni Tuhan. Lau manegai Tuhan. Akan nauli na denggan Tuhan. Naung adong di tonga-tonga ni huriamo Tuhan. Jala di puncak pesta ni parehion. Jala dohot hami Tuhan. Makamuliatehon Tuhan di sudia kabasa-basami. Ima di pesta gotilon. Dohot makamuliatehon Tuhan. Nunga di leoko Tuhan huriam HKBP Tuhan. Di tonga-tonga ni bangso dohot negara namion. Gabeboy hami Tuhan lau mamuji pasangapon guarmo nabadiai. Pasu-pasu ulaon diari di minggu depan Tuhan. Asaboy mardalan hobar tulomoni roham. Asaboy hami saluhut na Tuhan. Marolopolop Tuhan. Di bagasako Tuhan. Jala toktong Tuhan. Di bagasan hasadaon nasiakoy Tuhan. Marede mahita uhut mata papungu peleata. 585.
koma peliata. Ale de bata amanami na di banua gijang, hodo hararuani saluhut silona denggan dot na solibasa na mauliutus. Upasatami masya nalen mitu hami pelianami tuho. Sejalo may gabe wapna khusus di jolom. Pasu-pasu may jaramoti. Aso para siak kami pilihanon patimbulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohan nami marhititi todim. Asalamu tada hami godang ni silanon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang, saya pinorbadia maguarmu, saya Roma harajonmu, saya saut malomo ni roham di bawah tongaon songon na di banua gijang, leon matuhami sadarion hanguluan siapari, saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togion tu pangujunan, balua mahami, sian pangago. Mulak mahamu di bagas adame, jalo hamu ma pasu-pasu nasian Tuhan debata amata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaor hon ma damena tutodim. Horas, Jemaat HKBP Serpong yang terkasih, ada 3 hal yang menjadi alasan bersyukur kepada Tuhan yang akan kita nyatakan di ibadah Minggu 12 Oktober 2025. Pertama, kita bersyukur telah menyelesaikan semua kegiatan Parheon HKBP Serpong tahun 2025. Perayaan Pesta Puncak Parheon. Selain bersyukur, kita akan menyatakan komitmen sesuai tema jangan kendor, menyala-nyala, layanilah Tuhan. Kedua, kita bersyukur bahwa Huriat Kristen Batak Protestan telah berusia 164 tahun pada tanggal 7 Oktober 2025. Berita keselamatan diberitakan di tanah Batak. Benih Injil yang ditabur, Tuhan izinkan bertumbuh dan berkembang seiring pergerakan suku Batak Kristen ke seluruh penjuru hingga berdirinya juga HKBP Serpong. Perjalanan panjang 164 tahun berdirinya HKBP kita syukuri bersama dengan komitmen tetap
berakal, bertumbuh, dan berbuah di dalam Kristus. Ketiga, menyatakan syukur atas kehidupan dan pengakuan bahwa Tuhan mencukupkan semua kebutuhan hidup melalui tradisi HKBP yang disebut Pesta Panen, Pesta Gotilon. Melalui Pesta Panen bermakna untuk menyatakan syukur bahwa segala hasil kerja adalah pemberian Allah, bukan semata hasil jerih payah. Kedua, melalui Pesta Panen bermakna persekutuan. Pesta Panen memperkuat kebersamaan jemaat, berbagi sukacita, dan kita mau pakai untuk mendukung pelayanan gereja di bidang marturia, kononia, dan diakonia. Oleh karenanya, kami mengajak kehadiran semua anggota Jemaat HKBP Serpong dari semua kategorial, sekolah minggu, remaja, nafas bulung, bapak, ibu, dan lansia dari semua week. Mari kita doakan dan sukseskan perayaan Pesta Puncak Parheon ulang tahun HKBP ke-164 dan Pesta Panen HKBP Serpong di hari Minggu 12 Oktober 2025. Horas, horas, horas.